Diogeliadau Amddiffyn Rhyddid, DAR, Edrych ymlaen. Mae Eleanor Roosevelt, y diplomydd a'r actifydd a oryw chwiliodd ddrafftio'r datganiad cyffredinol o hawliau dynol, yn cael ei difynnu fel a ganlyn. Am lle wedi'r cyfan y mae hawliau dynol yn dechrau. Mewn mannau bach, yn nes at adref, mor agos ac mor fach, fel na ellir ei gweld ar yr un map o'r byd, eto nhw yw byd yr unigolyn. Mae'r athroniaeth sydd wedi ei hymgorffori yn y datganiad hwn, wrth wraidd diwygiad i'r ddeddf galluedd meddyliol a fydd yn dod i rym yn fuan. Mae'r diwygiad a elwir y diogeliadau Amddiffyn Rhyddid yn newid y ffocws o amddifadu o ryddid fel y byr achos hyd yn hyn i Amddiffyn Rhyddid. Yn sgil cyfres o achosion cerrig milltir a ymlygodd ddiffygion yn y ddeddf galluedd meddyliol a'r dols, mae'r diogeliadau Amddiffyn Rhyddid yn adeiladu ar y gwyddor sylfaenol llesiant sydd wrth wraidd deddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant Cymru 2014 a mesur iechyd meddwl Cymru 2010 a osododd mewn deddfwriaeth mae diben craidd gofal a chymorth yw helpu pobl i gyflawni'r canlyniadau sy'n bwysig iddynt yn eu bywyd. Mae'r diogeliadau Amddiffyn Rhyddid yn ymwneud â sicrhau bod y sectorau gofal ac iechyd wedi gwneud yr hyn y gallwn i amddiffyn rhyddid yr unigolyn a'i hawliau i fywyd teuluol. Mae'r ddeddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant, y mesur iechyd meddwl a'r ddeddf galluedd meddyliol wedi adeiladu sylfaen gref ar gyfer y ffordd rydyn ni'n gweithio ym maes iechyd a gofal cymdeithasol. Bydd y diogeliadau yn ein helpu i ddatblygu'r prosesau rydyn ni'n ei defnyddio eisoes. Yn ychwanegol at yr egwyddor llesiant, mae 8 egwyddor arwydd y cael eraill yn cael eu plethu drwy dapestri'r ddeddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant a'r mesur iechyd meddwl. Bob un ohonynt yn ein tywys ni i sicrhau ein bod yn cadw'r unigolyn yn ganolog i unrhyw ymyrraeth, gan gynnwys unrhyw ymyrraeth a allai arwain at ei amddifadu o'i ryddid. Dylem ymarfer gan ddefnyddio dull sy'n seiliedig ar gryfderau, i sefydlu perthynas o ansawdd da gyda'r unigolyn sydd angen cymorth. Dylem edrych yn y lle cyntaf ar y pethau y gall yr unigolyn ei gwneud, yn hytrach na dim ond canolbwyntio ar ei anawsterau. Dylem fod yn ymarfer fel hyn drwy'r amser, oherwydd bod hybu llesiant unigol, edrych ar y pethau bychan sy'n meddwl y byd i'r unigolyn hwnnw, yn ganolog i gymorth gofal cymdeithasol i oedolion. O dan y diogeliadau Amddiffyn Rhyddid, caiff y sectorau eu hatgoffa o'r cychwyn o'r angen am ystyried galluedd meddyliol unigolyn i wneud penderfyniadau, a gweithio i hybu rhyddid gan felly wneud y mwyaf o ddoniau, sgiliau a galluoedd yr unigolyn i'w alluogi i arfer ei hawl i wneud penderfyniadau am ei fywyd ei hun. Yn ystod cynllunio gofal a chymorth neu gynllunio gofal a thriniaeth, os bydd angen trefniadau i alluogi gofal neu driniaeth yr unigolyn hwnnw a allai olygu amddifadu o ryddid, dylid ystyried hyn o dan y diogeliadau Amddiffyn Rhyddid, dim ots ym mha leoliad y caiff y gofal neu'r driniaeth ei darparu. Ta waith beth yw'r rheswm dros y cysylltiad, dylai ein sgyrsiau gydag unigolion fod yn gweithio tuag at helpu'r unigolyn i gael cymaint o lais a rheolaeth a phosib. Rhaid i ni ystyried gwerthoedd yr unigolyn, ei gredoau, beth sy'n bwysig iddo a pham. Yn aml, pethau sy'n mor fach fel na ellir ei gweld ar yr un map o'r byd i alluogi cyflawni hyn. Mae'r diogeliadau Amddiffyn Rhyddid yn gosod dyletswydd ar y sectorau i ymgynghori ar unigolyn i ganfod ei ddymuniadau a'i deimladau, a dywed y dyletswydd yn glir fod yn rhaid i ni, cyn rhoi unrhyw drefniadau ar waith, fod wedi mynd ati i annog a chefnogi'r unigolyn i gymryd rhan a chael ei farn fel rhan o'r broses lles pennaf, gan sicrhau mai dyma'r opsiwn lleiaf cyfyngol. O dan y diogeliadau Amddiffyn Rhyddid, rhaid i'r corff cyfrifol, y bwrdd iechyd neu'r awdurdod lleol yn nodweddiadol, sicrhau bod cefnogaeth mewn lle cyn unrhyw asesiadau cyn awdurdodi ac y bydd eiriolwr galluedd meddyliol annibynnol IMCA yn darparu'r gefnogaeth hon os na fydd person priodol ar gael. Fodd bynnag,
Os nodir bod gan yr unigolyn anhawster sylweddol o leiaf ar yr adeg pan fydd asesiad o angen yn dechrau, rhaid i'r dull cefnogi hwn fod mewn lle yn barod. Gall y gefnogaeth fod gan berson priodol, eiriolwr annibynnol neu eiriolwr galluedd meddyliol annibynnol mwyn gwneud penderfyniadau erllys pennaf yr unigolyn. Mae'r diogeliadau amddiffyn rhyddid yn pwysleisio ymhellach yr angen am fframwaith y gallwn ei ddefnyddio i gydweithio drwyddi mwyn sicrhau bod yr unigolyn yn cymryd rhan cymaint â phosib, gan alluogi iddo gael cymaint o lais a reolaeth a phosib. Mae troloiwder yn ymwneud â bod yn glir i'r unigolyn a'r bobl sy'n ei gynrychioli pam mae penderfyniad yn cael ei wneud. Pryd y gall fod angen am ddifadu'r unigolyn o'r pethau a all ymddangos yn fach yn aml, ond sydd yn meddwl y byd i'r unigolyn. Mae'r diogeliadau amddiffyn rhyddid yn adeiladu amddiffyn rhyddid i'r prosesau gofal a chymorth a chynlluniau gofal a thriniaeth presennol. Bydd y sgyrsiau ynghylch amddifadu posib o ryddid yn digwydd yn gynt ac, os ydym yn gweithio gan ddefnyddio dulliau sy'n seiliedig ar gryfderau, gan geisio helpu'r unigolyn i gael cymaint o lais a rheolaeth a phosib, a sicrhau ei fod yn cymryd rhan gymaint a phosib yn y trafodaethau a'r prosesau gwneud penderfyniadau, dylai fod yn hawdd gwneud ein hymarfer yn dryloyw. Mae'r ddeddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant a'r mesur iechyd meddwl yn cydnabod y gall anghenion unigolyn effeithio ar ei deulu a'i rwydweithiau cymorth hefyd. O dan y diogeliadau amddiffyn rhyddid, oherwydd bydd effaith cynllun gofal a chymorth neu gynllun gofal a thriniaeth ar ryddid yr unigolyn yn cael ei hystyried cyn yr amddifadu, caiff yr ystyriaeth hon ei gwneud ynghyd destun yr egwyddor hon. Felly, gall trafodaethau a'r posibilrwydd o gefnogaeth i'r bobl yma'r amddifadedd yn effeithio arnynt gael eu cynnal. Mae bod yn gyfannol yn ymwneud â sicrhau bod penderfyniadau'n hystyried holl amgylchiadau'r unigolyn, ei anghenion ynghyd destun ei sgiliau, uchelgeisiau a blaenoriaethau, a chydnabod nad yw'n bosib cefnogi'r unigolyn ag anghenion, heb weld sut mae'r unigolyn yn ffitio i'w rwydwaith cymdeithasol ehangach. I sicrhau bod holl amgylchiadau'r unigolion yn cael eu hystyried, mae'n ofyniad o dan y diogeliadau amddiffyn rhyddid i ymgynghori ag eraill, enghraifft unrhyw un sydd â diddordeb mewn lles yr unigolyn. O dan y ddeddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant a'r mesur iechyd meddwl, mae'n rhaid i unrhyw ymyrraeth fod o fydd i'r unigolyn dan sylw, ac mae angen i'r ymyrraeth hyn fod yn briodol. Lefel anghenion yr unigolyn fydd yn pennu beth sy'n briodol, ac, oherwydd bod byd pob unigolyn yn wahanol, rhaid i'n hymateb fod yn briodol i hynny. O dan y diogeliadau amddiffyn rhyddid, gellir defnyddio asesiadau y penderfynwyd arnynt yn flaenorol, fel asesiadau a gofnodir mewn cynlluniau gofal a chymorth a chynlluniau gofal a thriniaeth, y gallu i gydsynio i drefniadau ac asesiad meddygol o anhwylder meddyliol, os ydynt yn briodol o hyd. Mae hyn yn galluogi lefel briodol o ymyrraeth i fyd yr unigolyn. Bod mwy o hyblygrwydd o dan y dols o ran yr amserlen ar gyfer awdurdodi, bydd y diogeliadau amddiffyn rhyddid yn cynnig mwy o hyblygrwydd sy'n briodol i anghenion yr unigolyn ac ni fyddant yn gorfodi adnewyddiadau blynyddol. Enghraifft, i rywun â dementia cam terfynol, mae'n bosib na fydd angen adnewyddiad blynyddol, oherwydd yn ôl pob tebyg ni fydd galluedd yr unigolyn yn dychwelyd. Fodd bynnag, mae cyfle'n bodoli i wneud cais am adolygiadau heb eu hamserlennu, pe bai amgylchiadau unigolyn yn newid. Hynny, gall adolygiadau o'r diogeliadau amddiffyn rhyddid, cynlluniau gofal a chymorth neu cynlluniau gofal a thriniaeth gael eu cydamseru, felly'n lleihau biwrocratiaeth ddiangen. Mae'r egwyddor cymesuredd yn sicrhau bod lefel y cymorth a ddarperir yn cyd-fynd â lefel yr angen, a dim mwy. Dylem amddiffyn hawliau dynol sy'n dechrau mewn mannau bychain ac ni ddylem fod yn ymyrryd ar rhain yn ddiangen. Ar hyn o bryd, mae'r asesiad lles pennaf ar gyfer awdurdod dols yn mynd ati i sicrhau bod yr amddifadu yn ymateb cymesurol i'r tebygolrwydd y bydd yr unigolyn yn dioddef niwed, gan ystyried difrifoldeb y niwed hwnnw, a bod y lleoliad yn angenrheidiol i'w atal.
Mae'r diogeliadau amddiffyn rhyddid yn ystyried sut gallai cynllun gofal y chymorth neu gynllun gofal y thriniaeth mewn unrhyw leoliad beryglu rhyddid yr unigolyn, a bod yr amddifadu'n gymesur i'r lefel niwed canfyddedig a'i heffaith ganlyniadol. Mae'r ddeddf Gwasanaethau Cymdeithasol a Llesiant a'r mesur iechyd meddwl yn cydnabod na fydd cyswllt ag unigolyn ar adeg benodol o'r reidrwydd yn rhoi darlun llawn o'i anghenion. Oherwydd bod disgwyliad o dan y diogeliadau amddiffyn rhyddid y bydd y sectorau yn gweithio i amddiffyn rhyddid unigolyn, bydd mwy o sgôp i sicrhau dealltwriaeth lawnach nid yn unig o'r hyn sy'n bwysig ar gyfer yr unigolyn, ond yn bwysig iddo'i hunain a pham, y pethau hynny sydd mor fach na ellir ei gweld ar unrhyw fap o'r byd yr unigolyn. Mae'r diogeliadau amddiffyn rhyddid yn pwysleisio anghenraid y ddeddf Gwasanaethau Cymdeithasol a Llesiant a'r mesur iechyd meddwl i sicrhau bod yr unigolyn yn ymwneud â chyfranogi'n llawn, gan sicrhau bod ei lais yn cael ei glywed a'i fod, hyd eithaf ei allu, yn gwneud penderfyniadau dros ei hun. Yn yr un modd ar dols, o dan y diogeliadau amddiffyn rhyddid, mae dyletswydd benodol ar y corff cyfrifol i sicrhau bod cymorth mewn lle. Be sy'n wahanol o dan y diogeliadau amddiffyn rhyddid yw ei bod yn cyflwyno'n benodol ddyletswydd i ymgynghori ac yn ystyried dymuniadau a theimladau unigolyn. Mae'r diogeliadau amddiffyn rhyddid yn cynnwys y cyfrifoldeb cyfreithiol i amddiffyn rhyddid, ac mae'n gosod dyletswydd ar gyrff cyfrifol i asesu ar gyfer y posibilrwydd o amddifadu o ryddid ac awdurdodi hynny mewn unrhyw leoliad yn hytrach nag awdurdodi ar ôl amddifadu o ryddid. Gan adeiladu ar lwyddiannau'r DGM, dols ac egwyddorion y ddeddf Gwasanaethau Cymdeithasol a Llesiant a'r mesur iechyd meddwl, gellir ystyried bod y diogeliadau amddiffyn rhyddid yn cydnabod y gwirionedd sydd wrth wraidd datganiad Eleanor Roosevelt ynghylch tarddiad hawliau dynol. Am lle wedi'r cyfan y mae hawliau dynol yn dechrau. Mewn mannau bach, yn nes at adref, mor agos ac mor fach, fel na ellir ei gweld ar yr un map o'r byd, eto nhw yw byd yr unigolyn. I baratoi ar gyfer diogeliadau amddiffyn rhyddid, mae angen i ni gymryd perchnogaeth i sicrhau bod yr hawliau sy'n cael eu rhoi gan y ddeddf galluedd meddyliol a'r dyletswyddau i asesu, cynllunio ac adolygu gofal, cymorth a thriniaeth sydd wedi cynnwys yn y ddeddf Gwasanaethau Cymdeithasol a Llesiant a'r mesur iechyd meddwl, bellach yn cael ei gwireddu, gan ddefnyddio cyfoeth presennol y gweithlu o sgiliau, gwybodaeth a phrofiad, trwy baratoi ar gyfer newid i weithdrefnau a bod yn barod am newid i system sy'n ceisio gwreiddio ethos ymrymusol y ddeddf galluedd meddyliol. Mae mwy o adnoddau a chymorth am y diogeliadau amddiffyn rhyddid ar gael ar wefan Sky. yskie.org.uk/ulpys a gwefan Gofal Cymdeithasol Cymru, gofalcymdeithasol.cymru.